Chẳng mà sao mấy như riêng tẹt tôn chỉ môi nâng ca pra sao mấy như riêng tẹt tôn chỉ môi nâng ca pra chỉ môi nâng singular noun ấy hay chỉ môi nâng plural noun chỉ thọ mà đá nó bây giờ mà cả từ chỉ plural nouns giờ time s môi nó phía trở những time e tại lực lên cạn này class dương time es present vào phía nào nếu mà chọn là so ch so x so sh so ss rồi có so e nó dương time e hay nên việc làm được chia so o của dương time cho mỗi nắng e đài đặc đó dương các bạn trên phong đá cho tôi cho mỗi nắng niêm lại việc bài pro luôn gọi cho một sai irregular plurals nó niêm là bài pro luôn nắng đôi chỉ man tới chỉ man vị min chúng tôi mình tới gì vị min child tới children, person tới people, foot tới feet, hay là tooth tới teeth. Anh ấy ở trong một dạng irregular plural. Ok, hay bên nào để biết nó viên chọn là so y, nhá, dương trang y để chỉ ái, và tổng mới dương tham chỉ mùi nắng es. Ai dương các bạn riêng phong đá tẹt tôn chỉ mùi nâng ca bệnh tranh sầm lấy bên nào để biết thằng chồng nâng về bệnh tranh chỉ mùi nâng sầm lấy cái hai là voiceless sound để ở miền sầm lấy nhau để bùng có dương an để chia cho thọ mình đà s còn tại bà sơn gì nào nó bị chọn đôi voice sound đại miền sầm lấy nhau để bùng có nó dương bệnh tranh sầm lấy để chia nó sound bài nâng chấm pua ai biết để bị chọn là so tập on ní hay bông chỉ một ý ấy ai với chỉ is chẳng là so ní ta chỉ cheese đây ta chỉ this đây ta chỉ shish đây ta chỉ this đây ta chỉ this nó là việc này cái an ở giữa bản tiền sao mình lấy trong bản to này một tiết trợ tôn chỉ mùi nắng article đây hiện bị article thế bị môn máuรอบเรียนให้เป็นมนต์มาต่อใน article รอบเรือ tropical trop รอบโอเคยัง article วิจัยเจนเชียปีประเภทที่เอาชโมทา indefinite article และนั่ง definite article จังเราไม่เรียนนี่ยืมเอาสำคัญแต่เลือก indefinite article article ที่ภาษาเขมรยังแบบบอกนะมันบอกทำมาเจนที่จะนำไปทำดองเตอร์นะand the นั่งใบนั่งเอาชโมทา article วิธี indefinite แปลมาทา we object แหละนะ indefinite article คือ article ได้ we object แหละให้เวียบหารจะต้องจมวยนั่งมวยเราอยู่บนออกคณีit's a present okay a present it's a present hay là it's a lovely day chẳng này bị cho nó làm một niệm nè mình chỉ âm pi mùi we use a before consonants chẳng dương pra article a nơi làm một chuyên nè are you a doctor ta nè cứ chia bị chậm một thứ chẳng a doctor sọ đi nếu cứ chia consonant chẳng aiแต่ประกอบเป็น consonant มาจะเคย consonant ในคำว่าอักษรนามบุยอย่าง article มาแต่อันนี้คือสเตจ consonant นะมีน b f j m k t ไอ้อันนั้นอักษรอันนั้นเอาชั่วโมงไปท้าเจีย consonant จำนาย an ยังเมื่อกับไหนนี่ here's an orange he's an old man now chẳng lúc nãy mơ và sân là khám mục vi miền chỉ kê số ấu nên chỉ kê vị trí sạ chẳng bà sân gì vị sạ như thường mệnh cái thà mấy we use and before vowels chẳng dương pra and article and nơi khám mục sạ ưu tiết khó I'm an English teacher nhóm cư chỉ cựu một điểm ra ông lên chẳng so ý ní vị trí xâm lấy là bóระบาดซะนักน้องภาษาอังกฤษมีจำนวนประมาณมีจำนวนประมาณสระนักน้องภาษาอังกฤษ five ไฟโอเคจะชิดมีประมาณใดชิดสระนักน้องภาษาอังกฤษมีจำนวนประมาณไอ้จุกแล้วก็สมต้นก็nhómเคยเรียนเดียอาวันนั้นเคยอ่านคออ้าวnhóm share article นั่นแต่จังจบจำเพลิดจังอ๋อแต่จำจะลองมีสมตัว
khơi nhé quên nhé mình share cho lòng ok khơi đi quên nhé này ok chẳng trong vậy làm bên xa thì chẳng có bao làm nè chẳng như mơ lại được ở kia indefinite pronoun sắm tô indefinite article mình and đó hay indefinite ជាប្រែមកថាដែលវាអត់ជាក់លាក់ទេ indefinite ហ្នឹងដូចជាគេ it's a present it's a lovely day អញ្ចឹងឲ្យតែវាមានមួយអញ្ចឹងគេប្រើអញ្ចឹងហ្នឹងគេប្រើនៅខាងមុខព្យញ្ជនៈណាដូចជា a doctor អញ្ចឹងមានដូចជាទាំងអស់នេះសិតជាព្យញ្ជនៈហើយចំពោះ and វិញយើងប្រើនៅខាងមុខស្រៈដូចជា orange ដូចជា old man នេះគឺជាមុខស្រៈហើយអញ្ចឹងបើខាងមុខស្រៈយើងប្រើជាមួយនឹងvowel ចឹងលោកគ្រូសួរថា vowel មានចំនួនប្រមាណមិញលីមិញថាមាន5ចុះឈីថាមានប្រមាណ vowel មាន5 teacher អូខេមាន5អញ្ចឹងតែនេះគឺជាសម្លេងរបស់vowel ទាំង5ហ្នឹងហើយមានអក្សរ A មានអក្សរ E មានអក្សរ I មានអក្សរ O ហើយនិងអក្សរ U អញ្ចឹងអក្សរទាំង5នេះនៅពេលដែលលោកអ្នកបានឃើញវាសរសេរជាមួយនឹងពាក្យណាមួយយើងដាក់ជាមួយនឹង article and អូខេនេះគឺជា article and ណាបើរបស់វាមាន A E I O U ប៉ុន្តែមានកលឹះមួយដែលយើងអាចនឹងច្រឡំគ្នារវាងសំឡេងរបស់នេះនេះ okay U នេះចឹងខ្ញុំនឹងបញ្យល់បន្ថែមទៅតើហេតុអ្វីបានជាពេលខ្លះអក្សរ U នឹងគេដាក់ជាមួយនឹង article and ហើយបានជាអក្សរ U នឹងពេលខ្លះគេដាក់ជាមួយនឹង article អញ្ចឹងខ្ញុំ share ទៅកន្លែងមួយទៀតតាក់ទងជាមួយនឹងផ្នែករបស់នឹង and បន្តទៀតហើយចាំយើងមើលទាំងអស់គ្នាអូខេអញ្ចឹងយើងមើលភាសាទៀតនេះគឺជាចំណុចដែលយើងត្រូវរៀនបន្ថែមតាក់ទងជាមួយនឹង article ហើយជាមួយនឹង and ឥឡូវសូមស្ដាប់បន្តិចណាដើម្បីយើងរៀនស្ដាប់បដាដែរជាមួយអត្ថបទរបស់យើង 1.52 It's a bag. It's an umbrella. They're books. They're watches. អូខេអញ្ចឹងនៅចំណុចនេះយើងបានរៀនការពីលើកមុនតាក់ទងជាមួយនឹង plural noun ណា irregular plural nouns ដែលយើងបានរៀនហ្នឹងអញ្ចឹងមានដូចជា books ហើយនិង watches ឥឡូវយើងមើលបញ្យល់បន្ថែមទៀត use an and with singular nouns ណាមានតែមួយ use and with a noun beginning with a vowel អូខេយើងប្រើជាមួយនឹងសំឡេងស្រៈ A E I O U use with nouns beginning you when you example university អញ្ចឹងឡើយនេះដែលលោកអ្នកត្រូវចាំយើងប្រើជាមួយនឹង article ជាមួយនឹងនាមដែលចាប់ដើមជាមួយនឹងអក្សរ U ប៉ុន្តែសំឡេងរបស់វាទៅជាសំឡេង U ដូចជា university សំឡេងនេះគឺអក្សរ U នេះអញ្ចឹងយើងដាក់វាទៅជា university មានពាក្យមួយចំនួនទៀតដែលយើងអាចគួរចងចាំដែរដូចជាពាក្យថាuniverse អញ្ចឹង universe នេះក៏អក្សរសំឡេង U ដែរ universe ណាមួយទៀតដូចជាពាក្យថា united ក៏អក្សរ U ដែរអូខេអីទៀតដូចជាពាក្យថាដូចជាពាក្យថា uniform អូខេ uniform អានេះក៏អក្សរអានទៅជា U ដែរអញ្ចឹងនៅពេលដែល U ទាំងអស់នេះយើងដាក់ជាមួយនឹង article ចាំបានអញ្ចឹងតើណែលោកអ្នកតើណែតើណែលោកអ្នកតើណែលឺហ៎តន់ teacher ប៉ុន្តែដាច់ អូខេឥឡូវលឺវិញហ៎អូខេអញ្ចឹងចាំណាឲ្យតែមាន article យើងប្រើខាងមុខជាយនៈ article and យើងប្រើខាងមុខជាមួយនឹងស្រៈប៉ុន្តែស្រៈដែលបញ្ចេញអក្សរ U នេះយើងដាក់ជាមួយនឹង article ធម្មតា
ok chẳngចំណុចនៅកន្លែងនេះយើងបានរៀនហើយឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមសាកល្បងមើលកន្លែងនេះបន្តិចតើកន្លែងនេះយើងធ្វើយ៉ាងដូចម្ដេចឥឡូវគេឲ្យយើង complete with or and write the plural អញ្ចឹងចាប់ដើមធ្វើបន្តិចមើល1 2 3 4 5ជាមួយនឹងពាក្យថា city ទី1ដាក់ជាមួយ article ទី2បំលែងទៅជា plural អូខេសូមបំពេញមក ok ឥឡូវយើងឆែកចម្លើយទាំងអស់គ្នាមានធ្វើខុសមានត្រូវខ្លះហើយអញ្ចឹង city យើងដាក់មួយ article ណាគឺមានន័យថា city ចំណែក email យើងប្រើជាមួយនឹង article and email ចំពោះ person យើងប្រើជាមួយនឹង article a person ពាក្យថា box យើងប្រើមួយ article a block ហើយនឹង woman យើងប្រើជាមួយនឹង article a woman ជានៅពេលដែលយើងធ្វើវាទៅជា plural វិញ city លុប y ចេញហើយដាក់ជាមួយនឹង ies ចំណែក email យើងដាក់ជាមួយនឹងអក្សរ s person វាបដូរទៅជា irregular one អញ្ចឹងវាទៅជា people ចំណែក box វាទៅជាមួយនឹង plural គឺអូខេអញ្ចឹងយើងបន្តទៀតជាមួយនឹង person អញ្ចឹងដល់ពេលវាទៅជា plural វាទៅជា people ហើយចំពោះ box វាទៅជា boxes ដែលឡែកចំពោះថា woman ពេលណាវាទៅជា plural វាទៅជា women អូខេអញ្ចឹងនេះគឺជារបៀបនៃការកត់សម្គាល់តាក់ទងជាមួយនឹង article ហើយនិង plural ឥឡូវយើងចប់នៅផ្នែក article ហើយយើងត្រឡប់មកមើលសភៅរបស់យើងវិញអូខេអញ្ចឹងមកមើលលំហាត់តាក់ទងជាមួយនឹង article អញ្ចឹងចាប់ដើមបំពេញនៅចំណុចនេះគេឲ្យយើងគេ complete the sentences using or and អញ្ចឹងឲ្យយើងបំពេញប្រយោគទាំងអស់នេះដែលប្រើប្រាស់ article ឬក៏ article and អញ្ចឹងលោកអ្នកចាប់ដើមធ្វើវាមករយៈពេល1នាទីអូខេបំពេញមកឬមួយក៏ and and អូខេទី3 number 3ទី3 student teacher អូខេ Student teacher. ទី4 earn and អូខេទី5 Number 5, restaurant. number 6 weather weather Weather. number 7 earn Ugly house. okay good and ugly number 8 Ticket. okay good ticket number 9 Good worker. a good worker and number 10 An easy language. right and easy number អញ្ចឹងជាថ្មីម្ដងទៀតពេលនាមទាំងឡាយណាដែលមានសំឡេង consonant លោកអ្នកប្រើជាមួយ article ហើយនាមទាំងឡាយណាដែលវាភ្ជាប់ដើរជាមួយនឹង vowel គឺយើងប្រើជាមួយនឹង article n ក៏ប៉ុន្តែចាំថាបើសិនជាvowel នោះវាសំឡេងជាអក្សរ u ជាសំឡេង u ដូចជា university united ឬក៏ universe អីហ្នឹងអាហ្នឹងគឺសំឡេងរបស់វា u ដូច្នេះលោកអ្នកមិនត្រូវប្រើ n ទេណាប្រើជាមួយនឹង article បានត្រូវអូខេឥឡូវយើងបញ្ចប់ article តែប៉ុណ្្នេះឯងយើងចាប់ផ្ដើមចូលមកចំណុចមួយទៀតតាក់ទងជាមួយនឹង there is ហើយនឹង there are there are ភាសាខ្មែរយើងប្រែថាម៉េច មាន teacher បាទប្រែថាម៉េច there is there are ហ្នឹងមាន teacher មានអូខេ good អញ្ចឹង there is ឬក៏ there are យើងប្រែថាមានតែមានហ្នឹងវាមានមួយឬក៏មានពីរឥឡូវយើងមើលទាំងអស់គ្នាអូខេសូមអានទីមកចឹងសូមឲ្យលីមីងអានជួរទី1 Yes, teacher. There's a cat in the garden. អូខេឈីតណាជួរទី2 there are 20 students in the class អូខេសុខហេងជួរទី3
okay okay អត់លឺទេតោះមិញម្ដងទៀតចឹង Teacher, is there a hotel near ចុងក្រោយគេChit Are there a lot of tourists in your town alright អញ្ចឹងយើងមើលលក្ខណៈនៃការបញ្ចូលរបស់យើងគេប្រើ there is ឬក៏ទម្រង់កាត់លោកអ្នកអាចប្រើ there's ហើយបូកជាមួយនឹង singular noun គឺនាមឯកវចនៈចំណែកឯ there are យើងបូកជាមួយនឹង plural noun ណាពហុវចនៈចំណែកឯប្រភេទប្រយោគសំណួរ question form វិញលោកអ្នកគ្រាន់តែយក to be is ដាក់ខាងមុខ there មកហើយបូកជាមួយនឹង singular noun មក is there អីទៅដល់ទៅពេល plural យើងដាក់ are ខាងមុខមក are there ហើយបូកជាមួយនឹង plural noun មកអញ្ចឹងចំណុចនេះខ្ញុំគិតថាมันជាពិបាកទេសម្រាប់ពួកយើងឥឡូវចាប់ដើមចូលទៅការអនុវត្តទាំងអស់គ្នាតើលោកអ្នកអាចធ្វើត្រូវឬមួយក៏យ៉ាងណាទាក់ទងនឹងការប្រើប្រាស់ there is ហើយនឹង there are ឬមួយក៏ question is there or are there អូខេយើងសូមលបងធ្វើរយៈពេល1នាទីមក Number 3 Number 3 is there a train is there number to 4 Manchester Sure. number 4 4 4 there is number 5 is there number 6 number 6 there are number 7 លោកគ្រូអត់ទៅលឺលោកគ្រូនិយាយផងលោកគ្រូ លឺខ្ញុំនិយាយហ៎ Teacher, I can hear you clearly sir. លឺខ្ញុំមែនលោកអ្នកលឺខ្ញុំមែន